আনেন, কিন্তু আমার স্টুডেন্টের থাকবো ভালো করে। ঠিক আছে? Buji thangna, সময় একজন twice দেয়। Mai mui chana khe wai rino, kintu borok waisa bai songja tong thungo. Abo to borok sai tong. Abo no wngya han sao. Abo ni, abo. Same, same mai thungo songo, abo chao, dino, abo to. আমাদের এই হোস্টেলে স্যার তিন বেলা খাওয়ানো হয়, স্যার। কোনো হোস্টেলে স্যার তিন বেলা খাওয়ানো হয় না। কিন্তু আমাদের এই হোস্টেলে স্যার আমরা তিন বেলা স্টুডেন্টদেরকে প্রোভাইড করি ফুড। আমি জানি না যে ত্রিপুরাতে কোথাও তিনবার প্রোভাইড করার কোনো ফ্যাসিলিটি আছে। Tini mui tamo? Sabji. Tini mui menu sir, tamo menu sir. Tini menu sir. Sir, tam bagwi mo visit mani asa hor kuthukma o ni suddenly khe tam bai phaima kwlai kha oro. Belai hambai joto media rokno. Kokhai ang ek mas swkang o jaga phai visit khai phaikha. Aphuru fan ni problem tongmani, light ni problem tongmani, tei twi rokni problem tongmani, mo kam rok udang ha hwnwi naina phaimani. Tei onek chini student rokni je kisu bongni je complain tongmani, o complain no borok bai malai le ei solution khaina bagwi phaimani. Tini jotono kisu motamuti alochona rok wnglaikha. Bwskango teibo borok bai alochona wngnai je jokni bongni je osubida tongmani, omo chwng naijaknai. Tei kaisa issue tongmani o jaga, kotor issue tongmani je o jaga chini ei je Umakanto school o chini dental college no twi, tamo hwnmano student hostel no twi kaisa borok tini ani chamber o thangjak. Boni bagwi ang bongno aswk khaikha je borok bo phai o jaga hostel o phai kok sapainani. Bongni protinidhi bo tongo, ang bongno twi jotono kok salaikha. Teibo salaiwi akoi, teibo chwng bwskango agol lainai. Karon chini jotono nango. Dental college bo nango. Tei chini o jani cherai rok chini borokno bahai khai teibo chwng bongno teibo sujog subida man, borokno osubida wngya twi khaiwi chwng teibo khaiman, bono twimo chwng borok bai achuklainai. Norokni Umakanto Academy hostel no tabuk dental college no rwnani hinwi je approval wngmani, norok tam tam jwngjal wngnai, tei aro Tiprasa students rok tam tam problem wngkhe sagari. Chini proti bosor no seat se kulok yang tongo. Bo se dental rokno rina hinwi khwnao. Already approve chwng paikha, chwng amno le rimaya. Chini main point hinkhe chwng semano chini batch to simi 12 ta khalini, sorry, semani 11 o simi 55 jona admission wngo. Taklai teibo admission wngna chance tongo. Seat tongo se 150 jon, 150 jon ni bisingo se borok 50 ta seat nai paikhe. Sorry. Tabuk chini hostel o bortomano se 82 jon tongo, without 11 admission wngyawi. Tabuk admission wngkhe teibo barinai, seat se kulok yang 150 tei 78 ta seat baki tongmani bisingo se borok 50 ta seat nai paikhe matro 18 jon se nai mano. Hwnkhe chini seat kulok yang mano sabo supungnai. Tabuk superintendent hwnkhe khorok bwswk admission nahana bagwi naitong? Matro 18 jon si. Department theke ta nahari hinwi sajak hai de? Hinwi sajak hinwi sao, sir. Hwnkhe tabuk students rok kiphilwi de ma tong phainai? Baksa kiphilwi ma tongo, baksa khe admission no, puila school ni simi se admission no. Hwnkhe 18 jon simi narwknai? 18 jon simi narwknai, hwnkhe taklai Umakanta Academy o je list nokmani bisingtwi 150 jon moto Umakanta Academy list nokha, aroni bising 80% romkha. Hwnkhe 120 admission wngmani, 120 bisingo je kwrwi, maximum to kwrwi se bwle parani number kaham kaham manwi phaio, kwrwi bosong kwrwi ongkhorok borok tongnai ba borok. Hwnkhe 120 jon ni bisingo 80 ta to admission wngmano, seat se kulok lak chini, bahai khe ongkhornai ba amole.